Hello friends song, norok tei se haino lamsok phiro. Hwnkhe friends song, tai sailap rikha, tamo hwnkha hwnkhe. Gomo chokrai thangmani ulo, tabuk mo tini haino hai. O bwsa haino chokrai thang phikha naidi hi. Hwnkhe tamni karone omo hwnkha hwnkhe. O post doctor swngnaimani. O bacteria ni karone hinwi so infection wng hwnwi. Ko tabuk bai ko 3 mas running choli tongo. Hwnkhe o 3 mas ni under o hwnkhe omo hai bemari rok manjakmani chances tongo hai khe. Hwnkhe tabuk ko 3 mas ni kisa laikha. Hwnkhe omo bo haino 3 mas ni laidromo chokrai thango. Omo bo. Hwnkhe omo tabuk nai di hi. Hwnkhe miya horo mar kheno pungkha bo. Aboni karone wng khna. Hwnkhe abo sub solai manpho kaisa ni tai kaisa. Hwnkhe omo wngwi painai. Hwnkhe tai 5 din tai sapta kaisa ni pore. Bo hai wngkha ta ko tini. Chokrai tongo nai di. Hwnkhe sailap kwrwikha, tamni karone hwnwi sida bokhorok chabwi maya wng tongkha. Hwnkhe baksa khe bo sao, bo genda chikon hwnwi nai, genda chikon da hinwi swngo. Lahaino aphuru, bo aswk genda torya kho sini, hwnkhe aphuru khaimani ta, hwnkhe aboni karone da wngkha, hwnwi phano mano abo hai. Khe genda chikon hwnkha hwnkhe bwsarok nangsuya rok wngmano hai khe. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe nainai di tabuk chokrai thangwi se dud kwchamani o dud rok o hoi thangbai khe ta. Tabukmo haino hai tai 20 din moto nangano bo dak wngnani. Hwnkhe abono bono vaccine rok se ma rwnai hai hwnkhe o kunu mungsa o logo bobishoto haino hai omo hai omo hai wngman phiro ta. Hwnkhe friends song, ko tei masa tongo, yango omo hwnkha hwnkhe, ko omo rong sai mojmono ulo khaimani ta, hwnkhe bo hwnkha hwnkhe, naidi ang phunuknai. Bo hwnkha hwnkhe naidi bohok sijagwi nai, bohok kotorma wng tongjak naidi, aborok bai mojmono phelaio. Naidi kotorma bohok wng tongkha. Hwnkhe omo hai wngna nango, o gabi hwnkha hwnkhe, abo hai wngmani karon. Aboni bagwino borok bohok sijak ya ta, bohok puriya. Ko bwsa kolomya hwnkhe aboni karone da bohok puriya wng tong hai khe. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe onek bohok kotorma wngwi nai dud rok bo motamuti kwcham tongkha. Omo hwnkha hwnkhe 3 mas kasukya ko. Hwnkhe aborok khe 3 mas kisa laibai khe ta, hwnkhe 3 mas kisa laimani bisingo no omo hai khe. Bo chokrai thangbai khe ta. Hwnkhe omo no khaiphuru hwnkhe genda kisa torjak aphuru. Genda torjak mano abono se mujmono mas, mas ni ulo bwla hwnkhe genda taisuk bujuk tong khna. Hwnkhe aphuru khaimani ta. Hwnkhe bo hwnkha hwnkhe bo naidi tabuk susto no abono ruk ba solai de mano abono guarantee rimaya. Hwnkhe baksa khe sao walai lai khe bo wngo hwnwi sao dukhu rok ma hwnkhe omo hai rok kunu chabi naliya ta. Hwnkhe oro khe genda no tonmani, genda no tini onyo jaga twlangjak buini ro malai rwna bagwi nai. Oro genda tonwi ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe to torkha motamuti genda. Nai nogo twsma toniya bono, tamo khe bui sahnai kwbangma tabuk yang area o. Bo sini simini genda wngwi tongkha ta, hachal hachal gari rok bai ma twlango. Hwnkhe friends song, onek durbhagyo, kwbal hamya, o bhagyo kwrwino hinsinani ta. Naidi, bohok sajwk narwknai. Onek chikon chikon rok khe bao. Chikon chikon khlainai khe bai tongkha tabuk. Naidi chokhraijak ba. Tei lab kwrwi khe friends song. Hwnkhe sabni sabni omo hai wngwi tong. Norok comment khai sabaidi kisa. Hwnkhe tamo hwnai thangnai o kisa tungphla tuk tungkha, hwnkhe a tungmani karone da wngkha, hojom khaimani karone, wok rok to tungjak hwnkhe onek abo wngla. Hwnkhe aboni karone da bwsa khogo kunu mungsa rok abo wngkha hai khe. Saimaliya, hwnkhe tobo tei waisa khainai nai bongno. Tabuk tei waisa wngkha hwnkhe abo khe masingo se kwlai ba, aphuru aswk ruksuk rok wnglak. Hwnkhe boni deharok kisa bo tamo hwnai skin allergy kisa se wngwi tongkha abo tabuk omo paikha hwnkhe bongno susi ri narwk bai sini bebakno uansugwi tongkha. Hwnkhe waisa bai ko nosto wngkha hwnkhe bwkha baini kok kwrwi kaisa nainani bongno. Hwnkhe bo bisodo kaisa rang no hai khe. Hwnkhe tini bagwi aswk sini friends song jotono no hambai.